Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Johnson, manipod iti Rehiyon Cordillera. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Padilla kan Alindayo family iti San Mateo Isabela. Kakasinsin ko ijay Bangawilan La Union kan Ilocos Sur kan Antique ije Hong Kong from RD Padilla. Shout out kada Juliet Sugitan, Heidi Tioman kan Jasmine Rivera. Amin nakawork ko dito Rebisco Creamline La Union, iso da Blake, Peter, Calvo, RJ, Mando, Sir Gigi, Jeff, Ilyong, Anthony, kastamot ni Wilson, Boyet, Marvin, Totong, Larry, Idol, Armel, Edward, Buding, Menmen, kan Makmak from Jerry Garcia ti Santa Fe, Agoo La Union. Bayaw kan biyanan ko di tagagabutan, Kawayan Isabela, Kalati kan Pasqua family, kastamat ni Ramon Zipagan di Kawayan Isabela, kan Miriam Tamang from Bimbo Tamang. Nanay Arsenia Gakad di Pangaskasan Sual Pangasinan, kan asawak ani Joanna, di Sual Pangasinan from Rolly Kalina. Abelia family di Alloy from Judith Tivarain. De La Cruz family ti Mokag Baggaw Cagayan. Advance happy birthday kadagiti anak ko ada Miles Nicolette ken Maris Nika Concordia. Makablaawan pa iti De La Cruz Concordia ken Piano family ti Cagayan Valley. Nanay Mirna ken Tatay Roman from Maricel Concordia. Aquino Nabalta ken Marso family di Tanamnama Kabatuan Isabela from Corazon, Balaan. Makablaawan pa iti Guinness family ti San Juan, Ilagan Isabela from Lizelle Guinness. Bulosan ken Ledda family ti Bulbulala Balawan La Union from William Bulosan. Valentin family ti Libertad Abulog Cagayan from Emmeline Bacnis. Anak ko ada Princess, PJ, ken Kia ti San Eugenio Aringay, especially ti Rosimo family from Monique Rosimo. Linlin Cortina, Maymay, Boyong, Rayleigh, Ishi ken Iya from April Atanasio. Tejada family, Mabasa family, kastamot ti Martina ken Melesio, ni Nanong ken Alpha Gisha Mabasa from Vinsky ti Singapore. Villaros Candelia family ti Gusing Santa Maria Ilocos Sur kan Sumagi Santa. Reynaldo, JC Ayan Jester kan Daisy Jen Jose ti Asinggan Pangasinan from Josephine Jose. Shout out pa iti Gutierrez Pascual Bautista Lagmay kan Pastor family ti San Quintin kan Prado family ti Umingan Pangasinan from Mariel Gutierrez. Takang kan Valdez family ti Kalinawan Norte kan Passion family, kastamot ni Jensen ti Andarayan from Mary Jane Takang. Rambowa ang Batali family, kastamot ni Nazarene, Angela Armel kan Tatay Jelly from Melanie. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Johnson. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Saan apanang pasablog ngam adu kami amaliwliwa ken makaad-adaw iti nabalitukan nga adal gapo iti programa yo. May saakmat anaayat adumdum nged ket adun dagiti na ipatangatang yo nga umarngi iti padas ko. May saakmat kadagiti sigod anayaw awan manang. Ilingad naklakuman itinagan a Johnson at tubo ti Cordillera. Siyak ti inauna kada kami nga agkakabsat. Gapo iti kinarigat ti panagbiag ni Manang, nagsarder nga kiti panagadal ko iti high schoolak, tapno tulungak laangan dagiti dadakkel ko nga agtrabaho, ken mangpaadal kadagiti kakabsat ko. Iti naganus pay laang nga edad ko Manang, napilitanak nga imadayo iti pamilya. Ket naisarungak iti probinsya ti Benguet, tapno agtrabaho iti pagminasan, ket makatagedak para iti pamilya. Rugyak man nga rod Manang, ti agsalaysay. Ay, agas mdeta. Talaga nabanu ka, Johnson. Unama?
makabannog tagtrabaho iti Minas. Ano slaeng? Sana bali tano makajakpat kakot ado ti pirak mo. Sa bagay, pat nadamay pawit ti pamilya ka dyan lugar mi, ama. Wakas, ano ayang amin apin mana ka dyan lugar ayo kat emaka dito'y binggat. Narigat ngamin ti panagbiag mi, ama. Masapo lamang gedak tapno matulungak dagiti dadakkel ko. Ket mapaadal ko dagiti kakabsat ko. Oh, kastaya. Masapol nga ti anus ka. Uwan nga ro tama. Kasta talaga no kayat ko ti makatagad. Nasaya at Johnson. Tumaay ka ito mong dagiti kapatadam. Aweson da ka sanaya. Para itan niya ngamin da nga umong ama. Ken anya grupo dagiti kasadarak da jay. Kung lo dagiti agtutubo akordiliran dagiti nang awis ka. Panggap da nga plisal ba ti kultula kan enot amalplipatan ngamin dagiti agtutubo. Kasta ka di? Ulin. Mayat man no kumapang kakadakwada. Malakas na maliwliwa ka. Adda pa'y pagpalabasa mi ti oras mo. Tapno ko, adda pagin inanaam. Kalpasan ti trabaho medya usok. Kaya nga Johnson, kumusta ti apan nakakapang mo kadi kiti agtutubo ditoy? Mayat mo tama, maliwliwak. Pasarada pagpalpalabasa kiti oras, kalpasan ti trabaho ko di usok. Nasaya at ngalod no kasta. Nalegat no kanang may masaka. May makmaklang no adda dagiti magayam mo. Kunyara dama, kan nasisingpot damat. Ay uwing, nasisangpot dagiti agtutubo akul dililan. Nalaeng da makikadwa. Pud na day tama, nakalkalo pa no talaga ang makasinangad mo idan. No umadalam pa di panagpapagayam yo. Kasta ka di, ama? Wen, eswa nasasaya at mata nagtungpal ka iti kunak, makikapang ka kadagati agtutubo dito lugar mi. Iti kasta kat malewlewa ka mo, Johnson. Nadlaw ka kat. Kanayon ka dumaray tunggal agumong kami. Magustom ka di matlang dagiti mga gam. Medyo matikaw ak pailangan nga rod. Kasta ka di. May sakan ka dagiti man ti grupo dagiti agtutubo, san ka di? Masansan ngagsala kayo iti nainsiguda na sala, tunggar aguumong tayo. Wen, pud na dayta. No kasta nga rod, nalakalangan na maawatam dagiti pagsasaritaan tayo. Kung mga rod, ngam talaga nga dapay lang dagiti paset medyo matikaw ak. Kasayatan nga rod, nasumurot ka matiti maangay nga educational discussion. Educational discussion? Juan Johnson, iti ngamin educational discussion. Ikuyog da kayo iti sabali a lugar. Kas pangarigan ko mainjay bantay. Asidag iti nakaparswaan. Iti kasta, nanaklak ka ang maawatan nyo no anya ti kayat nga ipasimudaag ti educational discussion. Kasta ka di? Kasla agpasyar tayo? Juan Johnson, agpasyar tayo. Kagidan ti panagpasyar tayo, kat ti lecture may papanitin na ununag nga ideolohiya, arumbang la masurot, kan ipatungpal kumati gobyerno para itinananaya panagbaliw. Para itinalintagada na. Masapol ang ma-expose kayo iti kakastaabanag. Nonya ti gunam, sumurot ka iti maangay nga educational discussion ang maangay iti bantay. Adu kayo agtutubo. Karaman dagiti agtutubo, manipod Manila. Adda kadwami at taga-syudad? Adda Johnson. Iso ka sa yata no sumurot ka. Masigurado ka maragsakan kay Jay. Nang runa ka ti bantay ti pakaangayan na. Ma-expose ka ni ti nakaparsuan. Ma-expose ka pa iti bagbagak nga ideolohiya. Nagado kami nga agpaisong agtutubo nga day ta dito'y bantay. Ken madlawa talaga at taga sa bala a lugar ti kaduan. Gusto ti ko na dilakyan na nangallogi kanya kasumurot dito'y. Ngam, anya nga tanga ideolohiya at ibagbagana. Sa bagay, sigurado ang maamuak tumot lang nga paman nga aglecture dan.
Oray gayam ni ama. Adamat dito'y. Kadwadamat laan. Kunak nung gagangay la ari si Tendeje patad ni ama. Nung saan mat gayam? Madlaw arara umunda ni ama dito'y. Kahit asawang day ta. Nangatulakit iti saad na iti daytoy a grupo. Iso aris respect punda. Ha? Wow. Nagpintas mo tundi dya babae. Nakamamo ti rupa na. Kan madlaw anasingpat kan man nakigayam. Iso ti madadaan na mga asikaso kadagiti adda ditoy. Talaga nga amin kami akabarbaro asin mangpot ditoy kat kasarsarita na. Kurayit nga umasidag ditoy. Iti kasta. Maam-amok. Iti isusurot ko iti kabambantayan para iti kunada nga exposure, educational discussion kano anyapay manang Emmy, naamamok ni Elaine. Estudyante iti medisina iti may sa analatak nga universidad iti syudad ti Manila. Aklunat manang, ni Elaine ti ad-adda nagbalin a rason no apay akinayap ko ti nagtalinaed iti kabambantayan iti lasod ti 3 a bulan para iti kunada nga immersion kuno. Ngem ti kinapudno na ket may sagaya man daydi a propaganda wenno addang dagiti makakanigid a grupo tapno ma-brainwash kami. Kagiddan dagiti lecture kas kadaan niya pay dita akita ti panangalilaw da kada kami. Ad-adamot a nagbalin kami a nasinged kani Elaine. Agingga iti nadanon ti kanito, a masapol nga agsubli ni Elaine ijay syudad ti Manila. Oh, Johnson, apay naliday ka. Madlaw iti langam. Gapo iti panagsublimon iti Manila, Elaine. Anya? Day tatag paiso. Maladingitan nak tagsubli kan iti syudad ti Manila. Maladingitan nak tagin na dayutan. Si Kamat, saan aron bang agladingit ka, Johnson? Apay kumasaan. Ket kasi tinakunak. Agin na dayutan. Agsubli ak tumatlaan. Ha? Wen Johnson, agsubli ak tumatlaan. Mapanak iti Manila, tapno agalukuyak iti daddo mapay nga agbalin akkamang ti grupo tayo. Sigurado ka, Elaine? Agsubli ka matlaan? Wen Johnson, ikarik dayta. Kat sapay la kuma, taaddakan tupay ditoy inton agsubliak. Johnson, alpasan daga tinagbalin na paras mo iti grupo. At saka disnodo ka na kumapang kada kami. Ama, panunuto man na embag. Alaksi na makatulong ka nga mga laban iti kalbangan daga ti kalyan. Sigurado nga ad-adan tupay amayasdag ka ni Elaine. Ha? O, di mo kunaan adi mo kayat nga ad-adang agsinikan kayo. Ni, apay kumadyak kayat ni ama? Kayat ko Kayat ko launay. Wat lagayam. Kasi atan nga no agbaleng kan anan anay akamang ti grupo. Iti akas takat malaksid nga agbaleng kayo an nasyangad iti panagsubli dito ni Elaine. Makatulong ka pa'y kadagiti kailian an napalalo ang mapalparegat gapo iti bulok ka sistema. Parikot ko lang di pamilya kama. Kasanong nga makatulong ako iti panagadal ti kabsat ko. No sana ko na makatagad di pagminasan. Iti ako mapanak na kamno kasano ti panangisakit ti grupo. Ngamen, dakamen ti makaammo ang mga patulod iti abasto kan kwalta iti pamilya medyalugalyo. Ha? Agpaiso ama? William Johnson. Kasta ti panangisakit ti grupo iti pamilya ti tunggal miyembro. O anya? Mayat kan anan-ana nga agbali na kamang ti grupo. Wen ama, umanugot akon. Delikado da ito eh. Nagatudag iti militar na naka-enkwentro mi. Saan mi mat-aninam nama makasalaw kami iti kabungsor. At na napunta na kadwami. Delikado talaga. Nang runa kat ad-ado nga amang dagiti kabungsor nung da kami. Delikado da ito eh. Aglibas tayo! Aglibas kami kanun ko na ni ama. Rumbang lang.
Ta sigurado may sagmak kami, no di kampay laglibas. Nakasubli kami niyagpay sa diti kuta. Ngamdua kadagiti kakadwa mi nagrubwat ditoy, ti saan mi nakadwa nakasubli. Sigurado anay sagmakdan gapoy ti enkwentro. Naimbaglangan tayo ti panaglibas mi, kat naikagumaan mi pa'y anaikuyog ti kadwa mi anang sugatan. Kudno nga di damo, kasta maragsakan na ka nagbalin anay akamang dito a grupo. Tamalaksin niya mi na makapanak iti nagduduma a lugar, no adapag nami. Nakasursuro akpay ang nagaramat iti palto. Nga iti panagriknakkat nang nayon iti kinalalakik. Iti kalabas. Tanda ni saan kami pa namangan. Gapo kadag iti saan anam namangan na pasamak. Nang runa no mapaengkwentro kami. Tijak mairusok. Iso tinasaksya ka pa ng kikil dagiti leader ni kadagiti nakakaasi nga umili di patad. Dagiti umili, ako nada arumbang asalakniban mi. Dagiti umili ako nada ngay sakit mi kontra iti kunada abulok a sistema ti gobyerno. Kadagiti amakit-kitak kabayatan ti panaglabas ti aldaw. Inino ta malawlawaganak. Isa pa nagkunak. Kasayatan no sumina akon iti dayto a grupo sakbay amay sagmakak. Tirigat na. Sigurado asaan da kapalubusan. Kat nagpili takmat. Amangan no siyakpay ti uluyan da. Iso a kasayaatan no agliba sa klanan. Tapno makasina ako diti dayto a grupo. Sakbay amay sagmakak. Sumina ak lang. Ada si mangpot diti kutami. Ni Elaine. Nagsublin ni Elaine. Nagsublin. Desidido ak iding aglibas manang Emmy, tapno mapanawa kung tibiyag ti may sa akabusor ti linteg. Talaga ngamin adjakon mairusok dagiti nasaksyak nga aramiden mi, tunggal sumalog kami iti patad. Tirigat na, isumatan ti panagsubli ni Elaine ijay kutami, kat adapay kakadwa na apasig abaro a recruit, anaggapumatlaeng ijay syudad. Gapo iti kalla at panagsubli ni Elaine iti grupo, jakpay pinatuloy ti planok nga aglibas ken sumina. Tariming baw kanyak ti iliw ken gagar ko ang makadwak manen ni Elaine. Saan kami ang nakapagsarita adagos, apaman asimangpot ni Elaine, takanayon ngamin akadwana dagiti leader mi. Agingga adimteng matlaang ti kanito, anaikanak iti gundaway a makisarita ken ni Elaine iti solo. Maraksakan akmat, tanadanon kapay dito'y kuta iti panagsublik, Johnson. Elaine? Dandani makatawan sakbay nakasubliak dito'y, ngam agyaman aktada kapay laang. Kat maragsakan akmat, tanaamwak ka ni ama, anaan-anay kagayaman akim mapeng iti grupo. Elaine, mamatiak ni ti panagsublim dito'y kuta. At dan desisyon mo may papan iti jaya kan kada ama. Sapay lako man. Makaikadeng akon Johnson. Naan-anay matan ako mapengak iti grupo, taamok akasapulan da. Elaine? Si Mang Petak diti kuta, nga adadagiti nasugatan akakadwaga po iti enkwentro. Maaramat ko dito iti kabaalakas estudyante ti medisina. Iso naan-anayan ako mapengak iti grupo, tapno makatulong ak. Apay akasla saan ka naragsak, Johnson? Di mo ka di kayat ti desisyon ko? Di mo kayat nga agkadwatan dito'y aginggat inggana? Di na kun kayat akadwa? Saan nga iti kasta, Elaine? Anya ko maaga po adyak kayat akadwa ka? Kayat ka akadwa, Elaine. Maragsa ka na, taag kadwatan. Johnson, adatay hindi ti paraangan ti balayo. Nagasat ka, tanaikan ka iti gundaway amang sarungkar iti pamilyam. Wan nga Rodeline, magagaran ak unay na makakita ka dakwada. Nang runa ka ni nanang. Alan, mapankan di tabalayo. Tada kami kadagiti kakadwata, agbantay kami ditoy.
Da kami ti lookout. O sige, Elaine. Agannad kayo lang. Kandi kayo agpadpadlaw. Narigatin. Ang mga nada makadlaw iti kinasya sino tayo. Ang mga nukilat nga da mga report kada tayo kadag iti otoridad. Ay na, Johnson, anak ko. Ay, Johnson. Naimbag ta nagsublikan, anak ko. Nanang, Agyaman na kiti Diyos, tawan gayam da ka sa napasamakan ka. anya ti kayo asawon iti dayta na ibagayo, nanang. Kasano, kat sumagmamano at awanan nga awan damag mikan ka. Impagarup mi pa'y nga rudno at danda ka sa napasamakan ka. Nanang, Kinapudno na anak ko. Napanpay ti amam ijebengget. Sinapsapul na ka. anya? Dayta ti agpaiso. Pinadas na tinagdamdamag iti ayan dagiti pagminasan ijay. Ngamdak sangga sa tawan tinamuan na may papankan ka. Kasta ka di, nanang? Manipod idin, nagdandanag kamin. Impagarup mi no na isagmakkan. Agabagtyaman ang iti Diyos na si bibiyag kanak ko. Agyaman ako na iti Diyos. Nanang, damagik man lakada kayo. Ada ka di mauawat yung akwarta iti binulan? Kastamatan ti abastuyo? Ha? Ay, awan, anak ko. Anya? Kat kasano ko makaipawit ka kadak kami. No kalaat latan nga awan damag mikan ka, anak. Hanggang apay anadamag mo dayta? Awan, nanang. Awan. Ayan ni tatang. Ni ading ko. Napan nakitagad ni tatang mo. Ni mo't ading mo. Ada ijabalay tibak nang akanugaran tayo. Makilablabada. Taisupay ama inayon iti matmatgadan ti amam. Nukasta. Saanan niya agad adal ti kabsat ko? Saan, anak? Tawan mo't pang paadal bikan kwa na. Amo mo't tirigat ti panagbiag tayo. Iso amanipod idi awanan ti pawit a mauray mi manipod ken ka. Nagsardeng meten a nagaadal ti kabsat mo. Johnson, addamadmadlaw ko ken ka. Elaine. Makitam? Diyak pa'y laimbaga noon niya ti madmadlaw ko ken ka. Ngam nagsan na ay kan iti naunag. Anya ti parikot, Johnson? Elaine. Biddo ti pangadeng ta. Anan-anay ako mapang iti dayti a grupo. Anya? Saan narumbong anan-anay akim mapunta iti dayti a grupo? Ngami, inuulbud ti amin nga inmula dayti isip tayo. Anya ka di na itang ibagbagam, Johnson? Anya ka di ti mapaspasamakan ka? Elaine, saan apa nang isakit ka dagiti umili ti kang runaan nga aramidan ti grupo tayo? Da tayo mismo ti mangirururuman ka dagiti marigrigat nga umili. Anya? Napanagnagak amin ng dayta, Elaine. Panggap ko idin taglibas ta sumina ako niti grupo. Ngam apag isumot day di pa nagsublim. Gapukon ka, nagtalin adak pa lang iti grupo. Kat inkagumak at tinilmon ti amin asaan arumbang nga inaramid tayo. Ngam itinaduktalak edi simmarong karak edi lugar mi. Nakaikadeng ako na. Masapol asumina ako niti grupo. Ngam apay, anya ngamin tinaduktalam idi napantayo iji lugar yu. Inkari kanyak ni ama, at grupo tayon ti makaammo amang ipaw iti kwarta ket abasto iti pamilyak. Idi inanlukoy da kanan-anayan ako mapun kadakwada, kasaanak ket nga roda na makatrabaho pa iti pagminasan. Ngam naamwak nga awan gayam apulos tinaawat ti pamilyak. Iso analawag nga inalilaw daklaan. Ket gapoy ti dayta, ituloy kong ti sumina iti grupo. Ket pangaasim ta sumurot kan kanyak Elaine. Aglibastan. Suminatan iti dayta ang manangalilo a grupo. Sumurot kan kanyak, Elaine. Napalalo ti panangkombinsir ko ka ni Elaine nga aglibas kamin manang Emmy. Ngam natangken ti pangadeng na nga agbati iti grupo.
Tamasapul kano dagiti kakadwami a masugatan iti inkwentro ti serbisyo na. Awan nga rod tinaramidak manang no diti aglibas nga agmay maysa, ket nagbaligi akmet. Idi damo, ingka gumaak ti naglemlemeng iti syudad ti Bagyo. Nang limlimo akpay tapno awan ti makailasin kanyak manang. Taamkek ano makamagdakdak iti pulis, ket itorture dak, akas iti inmula da iti panunot ko, idi inalukoy dak ako mapeng kadakwada. Agingga nga adda tinaamamok nga adayon akabagyan mi, amay sa apan nakabagi ti linteg, ket iso tinangipudnoak iti amin. Inalukoy nakasumuko tapno mapagnumarak kano ti tulong nga ipaay ti gobyerno kadagiti kas kanyak. Agduado aki di damo, ngam gapota din sinardengan aging gaan na alukoy nakasumuko, di taan na panagnakak ti kinapudno ti ibagbaga na kanyak at tulong manipod iti gobyerno. Iso nga itamanang, no payjak masiguro anatalgedak kontra kadagiti sigod akakadwa, naragsakak mat nga agbibiyag iti den na ti ina ken kabsat ko. Madandanagan akman maipapanken ni Elaine, anabati iti sidong dagiti manangallilaw a grupo. Jak maaw-awanan iti namnama adumteng ti kanito, amawaknitan mo't tinakulaapan a panunot na, ket mariing iti kinapudno, nga awan tinasaya at amasakbayan na iti sidong dagiti manangallilaw at tao. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Johnson. Johnson, pagayam ko, nasa umman tinagbanagam, dayawan kalatta, tanasapa anawaknitan ti panunot mo, apaman anakitam dagiti saan anasaya at nga aramid ti grupo, akim mapangam. Noot-utuban anaimbag, talaga nga awan tinasaya at pagbanagan dagiti maalukoy da ako mapeng kadakwada. Tano mismon akakadwada, kat kabailan da nga alilawan, akas iti inaramid da ka. Sigurado nga rod anakarkaro pa iti kabailan da nga aramiden, kadagiti saan damat akakadwa. Iso asapay lakuma, tadagiti pakasaritaan akas iti padas mo, kat makatulong amang waknit iti panunot, dagiti agingga ita, kat bulsak paylaang iti kinapudno, anaalilaw dagiti makakanigid a grupo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag paylingad itinagan Awena at taga Ilocos Norte. Ngam iti agdama, kat adda iti pagilyan a Hong Kong. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Advance happy birthday kanila kay ko,
Kastamat ni Nanay Clarita Delfin from Ana Delfin ti Singapore. Shout out kadagiti kakabagyak iti lugar mi nga Lawagenya Reina Mercedes Isabela from Mirno Cristobal ti Manila. Concepcion kan Asitura family, Dalin, Macleo, Marzen, Nanay Sosima, Ninong Dominador Agasita kaninang Rebecca Quilonio from Angelo Asitura Concepcion, Pangasinan. Shout out kada Melanie Rumbawa, Mary Jane Takang, Sherwin Padilla kan Karag Vlogger. Happy birthday kani ading ko CJ Cansejo from Atanasio family. Paludipan kan Tadiwan family ti Barangay Centro San Antonio Ilagan City Isabela from Jomer Tadiwan ti Riyadh, Saudi Arabia. Giawan kan Kaswang family, lakay ko ani Benji Banawa, anak ko ada Natasha kan Nathaniel from Jean Banawa. Amin at taga Cordon Isabela from Cel Cortez ti Malaysia. Kabaranggayak dita Nagbakalan Ramon Isabela from Resi Takmo Aliado. Shout out kada Lorraine Ordinario, Emily Joy Valdez, Jessa Tejada, Imelda Mabasa ti Taiwan. Kan kakabsat ko dita Reina Mercedes kan customers dita Tejadas Food House from Lavinia Mabasa ti Singapore. Shout out kada Thea Arsenio kan Jasmine Rivera. Advance happy birthday Irish Tuno from Chona, Labugin. Kabagyak dita Barangay Kasabaan, Bawang, La Union. Kan kawork ko dito'y Barangay Tamag, Ilocos Sur from Jomar Pascua. Taberna Mundo Alejo family kan Rapacon family di San Quintin Abra kan Santa Catalina, Ilocos Sur from Leniki Alejo. Planas kan Rosario family ti Gataran from Ronald Domingo. Kasin ko ani Rose Marso, Sofia kan Ira ti Virginia, USA from Corazon Balaan ti Hong Kong. Lakay ko ni Reynaldo Jose, Nanay Conching Dulay, JC, Ayan, Jester kan Daisy Jen from Josephine Jose ti Asingan, Pangasinan. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Wena. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklaangan manang itinagan awena at taga Ilocos Norte, ngam iti agdama kat addaak dito'y Hong Kong. Daytoy adrama ti kanayon mi adanggan iti lugar mi dita Pilipinas, idi maipatpatangatang pailaang iti radyo. Iso kas taunay aragsak mi, idi nasarakan mi ti YouTube channel yo. Kat aging gay ti kaadakon dito'y balasiw taaw, kanayo na kaagdengdengag kadagiti nagduduma apadas a maipatpatangatang, iti daytoy a YouTube channel. Nang runa pa'y kat mabali naklatang agdengag, uray madama ti panagtrabaho dito'y balay ti amok. Kat babaan daytoy, diyak mapupuutan amalmalpas ko gayaman amin at trabaho. Naawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaak, barang makaibati iti adal, kadagiti padak nga agsak-sakripisyo nga agtrab-trabaho, dito'y balasiw taaw, tapno maipaayanda iti narangay a panagbiag, ti pamilyada, dita Pilipinas. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaang dita Pilipinas, Manang Emmy. Ne, Dario, kunak man nagmalpalam ka ngagtrabaho iji ili. Apay, nalpas mo niya yung patpatrabaho dakan ka? Inlipas ko lang yun, narugya ka. Imbagak nga umayak lamang aldang. Diya ako nagsublipay. Anya, kasano nga rodan niya pinanawa matrabaho? Baya matagberok dahiti sa bali ang mga ramit. Masurunak kami ni Jagpat patrabaho. Apay aya, anya mananti kinasuron mo. Kasano? Katisurunak matitaramedag. Nalalaing matangam siya ka karpintero. Siyempre, ibaga na ati kayat na tapno iso ti aramidam. Imbaga na lang arodan na niya ti patrabaho na, di siya akong di makaam mo. Kasursuron siya pakibiyangan na pailang tararamidag. Si kamot, di ka lang nagpasensya mo tan.
Adda talaga dagiti kasta nga agpatrabaho. Jay kayat dati masurot. Jak nga rod kahit tikas jay wena. Iso at akong sublyan day jay. Makamudan niya agbero kiti sa baling agtrabaho. Isupay kumamot ti masweldom ijay paggatang kadagiti kasapulan diti balay. Sapay awan bagas tayon. Oh, di mapan ka pa ilay jay dananang. So katantan to, nadama sa pula ka sa balay pagtrabahwak. Mabain ako na abulod-abulod kada nanang. Tunggal adaawan diti balay, iso dati pagtarayan ta. Kasta talaga ah. Isuda nga rod tadaan. Adumot kat ti mayat nga agpatrabaho ken ka. Ngam si kamot ti awan aanusan na. Nagadulakit din bagbagamot way na. Bayam tag sapulak iti sa balay pagtrabahwak inton bigat kunak lang harudain. Alan, ingakit din mga alay ti bagas si Jayan dananang. Darasam. Tatang, ada ka din ni nanang? Nay, apa nagsapa ka nga imalati wena. Makumikom ni nanang yaw, ada napatag nga aramidan na. Apay aya, balasang kao. Pasensya kayon tatang. Ngam umayak ko mabumulod iti bagasyo. Awan ngamin maisaang min. Anya? Kunak man no napan nagtrabaho ni Daria o jay ilay. Napan nga agpaiso tatang. Ngam nagawid mo't laadagos. Kasi tisigod Di naman la napasensyaan mo't tanya nagparamid. Manan? Apay kanu aya? Pakibibiyangan ka naman ang jagpatpatrabaho jar aramidan na. Iso na surun manan Ay, gagangay na ate kasjay. Nagpatrabaho ka, ibagam no anya ti kayat mao. Anya kumati kasuron ni Dario di tangay. Jak man na mo tatang. Kanain mo takasta tunggal ada pagtrabahuan na. Ti kunamkit day talaga asadot da di alalakay. Kaslaawan pamilya na. Pakakitamot iti kasta. Awanan maisaang yung awan mo ti maitid na paggatang iti bagas. Mabainak ko mga rodan nga umay mangibaga kada kayo tatang. Nga maawan mo't mabalin ko. Sana bale, sukatak mo't laang tatang. Makasingirak mo't ket di iti labadak inton madamdama. Ay, unay lakit din aya di asawam. Sige balasang ko. Mga lakalatan iti pagbagasan iti kusina. Kit demon sok-sukatan. Igatang mulangan iti sabali nga abastoyo di tangdan mo nga aglaba. Agyaman nak tatang. Apay di manugang mau. Nagsapa nga imbalatew. Ay na, imay nangala iti bagas tawad ka no ti may saang da. Anya, nay, anya nga itar aramidan dyan alaing nga anak mau. Kunak no daawat na trabaho. Kasla kalagdadamo mo iti anak mo. Kasi iti sigod Ada ka no kinasuron na iti trabaho na iso ang nagawid. Kunakmat ka niwe na talaga asadot di asawa na. Kanawan papasinsyaan na. Kaat kastala ka na yun ng tibiyag da. Kakaasay dagiti agiina. Ay, kano nga tayang agnakam da dyan lalaki. Nakababain pa yan iti manugang ta. Huwag nga raw. Impaglakit din tanasingput ni Wena. Ay nano sa bali lang at ang asawa day pinanawan ng di anak ta, tapno ag nakam. Nala, noan niya ti maitulong ta kadakwada, itad talatan, ipagpagapu talaangan kadagiti agiina. Rabi ka lang arudan asim mangpet, nabartag ka pa'y. Pasensya ka na, Wena. Kunak manonapan ka nagsapol iti pakitrabahwam. Napan kamat nakiinom. Aman. Nagsapulak. Sana natuloy, Jay. Ibagbaga ni Pare Bertaw at trabahun mi ko ma. Iso ate, Jay. Nag-iinom kami na. Kakaiso na nga. At dati nagpainom. Day tati paglaingam. Nagawid ka kumalaangan adagos, idi saan natuloy ti trabahon nyo. Kasyak tinapan nagsapol iti pakilabaak. Oo, nay ka na. Ayawin na. Napasubok nga roden. Kastoy kadilatan ti biyag tayo. Mangnamnama kalatan kada nanang mo. Kababainan. Anya iti maramit ko. Awan nga ron ti masapula ka at trabaho.
Pasensya ka ata. Saan abak ng tinakiasawa? Ala, ingkag palasan tamangan kan. Nangan kamin kadagit ubing. Jakon mga turtur ka. Okay. Diyos ko, nayon ang pay ti pasensya. Di na kami kumabaybayan kadagiti anak ko. Kaano nga tayo agbaliw ti asawak? Narigat ti panagbiag mi manang Emmy. Awan ti permanente at trabaho ni Dario nga asawak. Mapan ag karpintero no adag pa trabaho. Ngem awan aanusan na, iso asaan nga agbayag iti pakitrabahuan na. Kadawyan pa iket di nga awan magimulan na mapan ag karpintero, tano adda di na kinayat iti agpatrabaho, pumanaw latan. Naimbaglaengen tanasingpet dagiti katugangak. Isuda ti kanayon ako mamangan mi, no kasjay nga awan isu amin ije balay. Ngem mababain akon manang. Isu apasaray agawat akmeten iti labada, tapno addamot matgadak, apaggatang kadagiti kasapulan mi ije balay. Makitak nga awan nasaya at apagtungpalan mi, no ti asawak laeng tinamnamaek. Isu ang nakapanunutak iti pamuspusan, tapno guminawa meten ti panagbiag mi. Kinasaritak nga rod ti katugangak a lalaki. Tatang, adda ko maibagak kada kayo. Anya day ta balasang kao. Kasla napatag-unay day ta nga ibagamahoy na. Wan tatang, kayat ko mga ipakada-kada kayo nga agaplayak iti trabaho iti Hong Kong. Agabrod ka? Kumatatang, awan mapasama kada kami numang namnamaklatan ka ni Dario. Dumakdakkel dagiti anak mi. Kasano ang maipaayan mi iday tinasaya at masakbayan, no kasjay mo ti aramid ni Dario. Kinapodno na, wena. Mababain kamin kan ka, gapo iti kasjay nga aramid ni Dario. Kakaasi kayaw kadagiti anak yaw. Isungarog na aging gat adda maitulong mi kada kayaw, tulungan da kayo lata. Agyaman na kitikas tangar aramidan nyo tatang. Ngam saan mo't amabalin, atong palbiaglatan amang namnama kami kada kayo kaninanang. Imbes ko maada kami ti tumulong kada kayo, tabakat kan lakay kayon. Ay na, di mo panunutan day tabalasang ko. Adakan ka, no anya ta amom apagsayaatan niyaw. Ngam umanugot nga tani Dario, amapan ka agtrabaho ije hungkaw. Mayat man kan saan, talaga patuluyok ti panggap ko tatang. Nakapangadang akon. Mapana kon agaplay iti ibagbaga ti gayem ko nga agency. Anya? Mapan ka agtrabaho ije Hong Kong kunang buena? Wen Dario, panawanan tapno aramidak daytoy. Dumakdakkel dagiti anak ta. Dumakdakkel mo ti gastos tayo iti inaldaw. Anya maten, nagdesisyon kalatan na di mo pa inyo man kanyak. Panawam dagiti anak ta? Asino nga itimang taripato kadakwada? Katsi ka awan mo trabahom san aya? Di si kang ti makaamo ka dagiti ubing. Kasano ang makibiro ka kiti trabaho ngayon sakmat ti mga sikaso kadakwada? Nabayag ko man nga inaramid mo no napatagdakan ka. Nga magingkat ka ano nga aguray kami amadaan ka iti permanente at trabaho? Katadan tulat ta. Narigat ti mang namnama iti ibagbagam Dario. Isa palubusan nak ko maamapan agtrabaho iti Hong Kong. Kat nagdesisyon kan sanaya. Dapay nga rod maaramid ko. Sige no day tatikayat mo. Mapan ka laeng. Daytan di bagbagak. May isa nga aldaw makapanunot ni Wena nga umadayaw gapu iti aramid jay nalaeng nga asawa na. Nga rod apay, laklakaan na ti kaawan di asawa na.
Bay atap no agnakam. Isaw, ti makaamo amang taripato kadagiti anak da. Total di namat kayat agsapol iti trabaho. Ay, kaasi, dagiti anak da mapanawan. Sa bali ti ina amang taripato kadagiti anak. Naku namaon. Manya nga iti maaramid kat nakapagdesisyon mo't di manugang ta. Alangan mo't abay-bayan ta dagiti apo ko ta. San abali, siyak ti makaambaw kadagiti apo ko ta. Amang ano saan tumatla ang amaasikaso na imbag ni Daryaw dagiti anak da. Nay, ada ka ba't Daryaw? Daa, apayakas ta tilangam, kasla ka nalugi ang negosyante. Malidayanak nanang. Talaga patuloyin ni Wena ti mapani di Hong Kong. Kasano, kat di ka ba't agpursiging agsapol iti trabaho? Iso na panunot na, nga iso laangan ti mapan agtrabaho iti abroad. Saan tumot niya minamakauray? Apay, maiyuray mo ti masakbayan ti pamilya. Agpanunot ka man anak ko. Agyaman kakit dia, takas ka ni Wena ti naasawam. At idog ti pasensya na. No sa balilaang, nabayagan a pinanawan na ka. Tila'y bagbagayom at nanang. Agpaisumot ti bagbagak. Isong agnakam kan. Di mo urayan a mapunwan kan kadya asawam. Amangan no saan nakan asubyan. Flight kon inton maminsan na bigat. Makaamukan ka dagiti anak ta. Aganad kay ti papanam. Sapay adda ka no dagiti na uyong nga amoy jay. Makigasang-gasa tak Ngam ikarkararag ko asapay ko ma. Tanasingpat ti matumpungak nga amok. Wena. Pangaasim Daryo. Di mo kumabaybay ang dagiti anak ta. Mapanak ag sakripisyo ijay balasiw taaw para iti pamilya tayo. Sapay ko matatulungan nak. Uray babaan man lang iti panangasikasom kadagiti anak ta. Wen, di ka madanagan. Siyak ti makaam mo. Sa bagay, kinasaritak mo't dananang. Imbilin kayo nga agama. Agnakam ka kumamot ten, Daryo. Napagasatanak nga rod ang nag-abroad manang Emmy. Nagpaayak kas domestic helper ija Hong Kong. Ti pakaragsakak manang, napatgan ti kanayon nga ikarkararag ko iti Diyos, ang makatumpungak kuma iti nasingpet nga employer. Dua nga ubing ti awawir ko, iso nga uray kaskasano, sa anak unay ana ikawa, anayadayo iti danna dagiti anak ko. Amok nga awan tinalaka at trabaho manang, iso asinaganaak ti amin. Apaman ang maitulod ko iti pagadalan dagiti awawir ko nga anak ti amok, trabaho met iti unag ti balay ti pakaisungal ngalak. Ngem mapuna sa amin abannog ko, tunggal dumteng ti sweldo. Nang runa no makaipatulod akon iti pamilyak dita Pilipinas. Ininot met ang nabayadak tinautang ko iti panagabroad ko manang. Ngem ti pagladingitak, awan latta tinagbaliwan ni Daryo nga asawak. Nagtalinaed tinaalas nga ugali na maipapan iti trabaho. Ket ti dakes na, masansan pa yan nga ag-happy-happy. Iso atap no makasigurado ak asaan amawaldas ti pagbambanugak. Eksakto laeng apang allowance dati ipatpatulod ko, ket siya kun amismo ti agururnong. Agingga adimteng ti may sa pasamak nga ad-adda ang nakariribukak, manang Emmy. Kumusta kayong tatang? Kumusta ngay dagiti aga-amak? Ay na balasang ko. Naimbag tayo mawag ka. Di mi kumakayat ngay pakaamot din na pasamak iti asawam. Tadi pa iso apang panunutom dita. Mimawag ka marit. Iso nga ibagakon Ha? Apay tatang, anya tinapasamak ka ni Daryo? Ay sus balasang ko. Diyan nalaing nga asawam. Dapat nakiinom bidayan ti kumpare na iti rabi. Kat adda nakariri na bisita ti kumpare na.
Binugbog na matan. So at nakabalot ita ni Dariaw ta indarom ti nakaaba na. Nakas na ospital pa iti tao kat pabaybayadan na kuana ti amin agastos iti ospital. Anya? Unay mata ni Dario? Pasensya kan wena masapol ti pagbayad iti ospital kan pangpiyansa kan ni Dariaw. Kat, kumusta mo't ni Dario, tatang? Dayjay naturok iti pagbaludan iti rabi. Madanagan, nakinunak adimi ipagbagakan ka tinapasabak. Kaninyo unay ko nga awan pang piyansabi kan kuana. Anya mo't ni Dario? Sige, amuan nyo naman o amin ti kasapulan, tatang. Ta ipatulod ko. Tapno marisot ti problema a pinaruno iti asawa. Apay nga imbagang pailaan ka ni Wena tinapasama ka ni Dario. Ay, So paya pampanunutan dyan manugang mo. kasanaw kat nairanamot nga imawag. Narigat mo't jak ipakaamot ti mapaspasamak ditaw. Kahit anya nga iti kunana. Aglaok nga asikan gura at marikrik na. Agasam ngay manan ti kwarta kasapulan. Awan lang nga rodon may tultulong ni Dario. Agaramid pa'y laang mo iti paggastosan di asawa na. Ay, kaasimot ni Wena. Iso lang arod amin ang ti mangisaksakad iti pagbiagda. Agaramid pa iti parikot dyan alaing nga anak mo. Talaga nga awan babain da dya tao. Hinton kwan, mauman ni Wena. San tula siguro ag nakam di anak mo? De, agi patulod man ang iti kwarta. Kapilitan tapno makaruar di asawa na iti pagbaludan. Kan mabayadan ti gastos di biktima iti ospital. Ay, imbes ko mga urnong nan piman. Saan? Tagastusan naman ang para ijawan kwintana nga asawa na. Ang yaman naktatang. Saan asyak ti pagyamanam? Di asawam akakaasing agsaksakripisyo ijay Hong Kong para kada kayo a pamilya na. Anyang iti kunana tatang. Katalangan mo tamaragsakan kapo iti inaramid mo. Siyempre, oray tinulungan na kaamang resort iti pinarnway mo a parikaut. Makaungat lata Pasensya kayong tatang. Saan na maulit? Rumbang laeng, Daryaw. Agbain ka kumamot a ija asawa. At ka dito nga agur-oray lang iti ipatulod na akwartayo. Kalpasan na, agaramit ka pa iti parikaut. Di mo amaw na anya ti mapaspasamak ken kwa na ija abroad. Numangmangan ken matmaturog pa iti husto. No adda marikrik na naasakit. Wano anya pa'y ditan. Saan na balita ka saritak to tatang? Ikari ka saan na maulit pa'y tinapasamak. Rumbang laang Daryaw. Kat sapay lakuma takayat nakaakasarita di asawam. Amok agumurgura pa'y laang nga aging gaita. Hello, Nanang? Wena, anak ko. Ay naimbag ta sinong batam ti awag ko. Kanayon nakakano nga awagan ni Dario. Ngabdi mo kanumot sungsung batan. Pasensya kayo, Nanang. Diyak pa ila kaya takasarita ita. Amang ano da maisawang ko adi na magustuhan. Maawatan ka, anak ko. Amo, kagumurgura ka pa ilaang. Gapo iti nakaipasungal ngalan ni Dario. Sana bale, tanakaruaran iti pagbaludan. Kan nabayadan ng ti obligasyon na iti binugbog na tao. Wen, anak ko. Iso akayat nakakano ang makasarita. Tapno dumawat iti pamakawan. Napakawan ko, Nanang. Ngamjak pa'y kayat ang makasarita. Damdamagan na nga road no. Agawid ka kano kalpasan ti kontrata, amuena. Day tapay ti kayat ko nga ibaga kada kayo, Nanang. Sa anak pa'y nga agawid. Agrenyuwak iti kontratak. Saan pa'y nga umdas ti urnong ko apang rugyan mi dita Pilipinas. Nang runak at adaman naggastusan na ditan. Wena.
Ano sanyo pala kumadagiti aga-amak, nang runa dagiti anak ko. Sana bale, takanayon nga awagak ida. Narigat mo't dayto a desisyon ko nanang. Ngam kasapulan. Diyak kayaton ti agsubli iti sigud a kabibiyag mi. Diyay awanan kami akanayon, kat da kayo ti pagtartarayan mi. Total, ada dayto a simangbay nga oportunidad kanya, kanasaya at mo't dagiti amok. Ano sakpay iti sumagmamano atawen, nanang? Anak ko, Agano sakpara iti masakbayan dagiti anak ko, nanang. Katagyaman tada kayo amang tartarabay kadakwada. Ano sandak kumapay, nanang? Pangaasiyo. wan anak ko, di kagdanag. Madadaan kami amang tulungken ka. Bastaan na dam ti bagim dita. Ang mga noan yabot ti mapasamakken ka, gapu iti katatrabaho. Uwan, nanang. Agan nadak para kadagiti anak ko. Kat agyaman akmanan kada kayo kun ni tatang. Nanang, imawag ka din kada kayo ni Wena. Wan, nakapagsarita kamen. Apay nga di na kaya tasong batang dagiti awag ko kunkwana. Di nakapaikano kayat ang makasarita. Amangan kano no da maisawang na adi mo magustuhan. Amo ka na dagsinti nagbasulak kunkwana, nanang. Ngam di naklangatan mapakawan. Nasingpat di asawam, Dario. Amo ka napakawan na kan. Ngambay ampay lang. Ikam itinaan ay apanawan. Aging nga isun mismo ti makisarita ken ka. Dandanin malpas ti kontrata na jabrod. Agawid mo't siguro, saan ka di, nanang? Saan ka no pa'y nga agawid? Ha? Agrinyo ka no iti kontrata na. Kaya't napay ka no ti makaurnong para kadagiti anak yo. Kasta ka di? Awan maaramidam no iso ti desisyon na. No kumata nagsingsingpot kakabayatan ti kaawan na. Mabalin siguro nga agbakasyon. Wano agawi doon. Taaddan na anay nga urnong na pangrugyan nyo no saanan nga agsublay di Hong Kong. Ngam sabali mo tinapasamak. Iso nga anusam. Tanakarkaro pa iti sakripisyo nga aramidan di asawa medya balasiw taaw. Nanang, Sapay kumata na kaamiris kan, Dario. Kan agbalbaliw kan, sakbay amala daw ti amin. Di mo ibusin ti pasensya di asawam. Saan kan amakabirok iti asawa akas ken ni Wena? Tandaan amday ta, Dario. Kaya't kumatakid dawan ti panakaawat yo, gapo iti desisyon ko, tatang. No, sakla amay sa maawatak. Maawatan me ni nanang yaw. Agyaman tatang. Ken, pasensya kayo kuman. No jak pa'y lakayat ang makasarita ni Dario. Awan anyaman na kanyak na itawe na balasang kaw. Si babasol di anak may. Isung awan ti karbengan me amang sidirken ka, maipapan iti da ita abanag. Tatang, Basta ganat ka dita balasang kaw. Katkas itinakunan ni nanang yaw. Saan arumbang apagtanagam dagiti anak yaw kundi Daryaw. Saan mi ida abaybayan. Taripatwan mi ida paraken ka, Wena. agyaman ako unay tatang. Uray kasurun ko unay tinaalas nga ugali ti asawak. Mapunas dayta, gapo kada kayo adadakkel na. Agyaman nakitiki na imbagyo kada kami tatang. Agyaman unay. Aging gaita, adak pay laang dito'y Hong Kong manang Emmy. Gaputan nag-renew ak iti kontratak. Kanayon met nga ag-video call kami kadagiti anak ko, tapno kasladda ak metla iti dennada. Pasaray adamot ni Dario, no kasta nga awagak dagiti anak ko. Laplapdak tiriknak, tadyak kayat nga ipadlaw akailiw kumatunayan ti asawak. Tapno maamiris na dagiti biddot na. Kat ikarkararag ko asapay kuma, ta iti panagawid ko, sabalin a Dario ti madanon ko.
Maisa ko man a responsable nga asawa, ken ama dagiti anak ko. Tapno awan mo ti rason nga agsubli akpay diti balasiw taaw, nang runa no adanto mo umdas a pangrugyan mi dita Pilipinas. Daytoy tipadas ko manang, toy pagayam mo, wena. Pagayam ko awena, bilibak iti determinasyon mo iti biyag. Bilibak iti kinatibker mo. Takabaalam nga isakripisyo ti amin para itinasaya at to amasakbayan ti pamilyam. Saludo ak kadagiti kasken ka nga OFW, anaanos a makigubgubal iti trabaho di tabalasiw taaw, tapno maipaaydalaan ti amin a kasapulan ti pamilyada ditoy Pilipinas. Sapay kuma takanayon at tarabayan na kayo ti Diyos, kan isalakan na kayo iti anyaman a paggad, tapno makasubli kayo asikakaradkad, kadagiti agururay a pamilyayo ditoy Pilipinas. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugu iti danal tibiyag